Wangalizi watukufu wahe Chaîne Libre des Comores, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Riwasili wakati kawaida wasiumunishiyani ye hawa, namna ikao riyashelewa harumwa omkabala wa Hamahame na Mbwankuyu. Leo yinu ngaridjihundrao harumwa le banda la Dambe Nombe ha ushuhudiya ila namna ikao ndeze hazi pvadzima zendao na ufanyiwa no walimadji wa mkabala unu. Besha wanu wakao ndo mwonao pvanu wandru walimadji ikao leo yinu warenge monano rasmi ikao waono afudhwali ya hudja watwaliye namna dje ya ladhimu wafikiriye ngedi ngohi ile pare linu. Hapvo yakaya taabu zindji ngazendao na warema ye maha ya mwiso yinu. Tsibahi ajali zindji ngazendao na udjiri. Ngamonao ye pare yinu, inde pare aswili ikao yitsindzwa ni almarhumu Ali Swalihi Msashiwa, wakati iyo inila rangu batsu waswili harumwa o mdji wa Dimadjuyu. Ngamonao inamna ikao ndo walimadji wanu wakantsi, ngapvo wandru wazade, ngapvo wandru waume, ngapvo wandru waduwazi, na mashababi ikao wadjitoleya ili wafanye ze hazi pvadzima zahao harumwa o mkabala wa Dambe na Nombe, ili haina mdzima ndawo yende na utsaha ye riziki ya usiku. Taabu zindji ikao ngwazionao ho mahalani ikao ndo waenshiyo, isababisha wakati unu wapara ye Chaîne Libre des Comores, ili wadje wahentsi ushahidi, ili wadje watsahe msaada pvadzima, haina mndru ulio karibu ni mlio hule kabisa, msane haina mndru yapvehe mnedjibu wahahe, ili wandru watsanganyihe pvadzima, ha ufanya ye ndziya ikao ngaridjo yenda na hiwona ye makati yanu, inu ndziya ikao itrendelwa ni mndru mdzima wadja wayili hata makati yanu, wandru ngo wa ekipu ya kamili, waono ya uka nge ladhimuo wandru wareze mbuni pvondze, ha hudja walekeze ndziya yinu, wandru wambo Mwenyezi Mungu iwaswili harumwa le banda la Nombe, ili wandru wende na utawa zile ajali ndziro ikao zohenda na udjiri ho mahalani hunu. Nge ngaritsodo wapara mdzima mdzima, ili haina mndru yaonese izo ikao ndo wafikiriyo, ima ngaritso nika ye mwandzishi jimla, na nde mwananyasi Ahmad Ahmad Swalihi, ikao woyi nde mwandzishi jimla wahao, téléphone. Ngudjo henda na uwarongoleya ili yaonese izo ikao ndo yafikiriyo, ha ukaya le suala kalitsi djangu. Enge mwananyasi Ahmada, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Handani rika handza ridjuwe le tasira usiku wa leo unu, mpara hafla ye Chaîne Libre des Comores, ili mdje mtowe risala hosoni mwa wandru ikao ngwadungao le bangwe la Facebook ye makati yanu. Assalamu alaikum. Handani ndo wosheleya ze marahaba Chaîne Libre des Comores. Ejitihadi wairenga, wadje warione, wadjuwe namna rienshiyo, wadjuwe namna wazee watru wakaenshi, wadjuwe wadzadze watru heli wakaenshi, hata radja rarenge makazi yanu, apvo ndo wosha marahaba. Apvo watukufu, mlio pvondze no walo hundani, nane daula kamili, nana ze organisation pia pia zikao ngazisaidiao wandru wa he maendeleo ya hele dima ne maendeleo mandrwa djina, ndo honese ka ye pare yinu, inu pare ikao itsengwa ne sirikali zapvira, henda Dimadjuu, sha mal asaf, ye ndziya yo ha ya Dambe henda Dimadjuu, iyo nda Nombe, ye ndziya iyo kedjaka ya tariha. Mwenyezi Mungu harumwe mwananyasi, Ali Saidi, mkazi wa Shinkurani, hadja ha ndja ndziya yinu haifanya hazi ho mhono, hata pvasa leo yinu, Mwenyezi Mungu hadja hamnike taufiki, hadja hapvitsi mashini pvanu hafanya le tsengo. Yapvo ngariparao ka haina mndru hona haya, haina mndru mwendza uruwa, haina mndru mwendza imani, yadje rumbise mwananyasi Ali Saidi, ne wandru wo bavuni hunu wontsi pia, hauka pvo hari akili sontsi pia sha ndo Mwenyezi Mungu yamnike taufiki, ili ye ndziya yinu ritrendziani, risahilishe maesha, hauka maesha yahatru yabaki pvanu, e maesha ho wana hatru yabaki pvanu, e maesha yahe ntsi ibakisha harumwa le dima, hauka pvatsina dima, apvo kapvana ukaya maesha, na haina mwanadamu nge ladhimu yaenshi, atsike na ndzaya, ili yashinde yasomese, ili yashinde yahimise maesha ya usiku. Apvo nge apvo ngarimparaoni, mdje mrishangiriye ha windji, ili e para inu iwaswili opvahanu ya dhumani. Na ritsiduwaze ukaya tsi ndele dima bahi, sha wandru watsungao ezinyama, heze mbe, heze mbuzi. Tsi ndizo bahi, nano wandru wapvitsao ye sharibo. Tsi ndizo bahi, nano wandru wandzo walele nkuhu, le bavu linu ngalidjo leleshe ha nkuhu. Izo zontsi piya, apvo le tumo libaki harumwa ye zamba zahatru zinu. Nasi ngaridjulizao uka ajali zindji zidjiri ho mahala hunu, hata juzi ngasina mze wahatru ikao eparwa Mba Mmadi, haka ufanya hazi ho shambani hahe, pvasi mri umwamiya, hoshinda wandru watartibisha wandru wamtowa mahala iho ika ndziro, apvo nge apvo, na wasaya, na wasaya ikao ngapvo wapvae duniya, uwo udziro wa kimaesha, apvo kapvatsi hosalishe maesha heze ndrongoo zinu, ndo shinda e para inu iwaswili inombe, biidhnillahi lkarim. Wassalamu alaikum. Holiho ndizo Hamada yatekeleza, emakati yanu ngaritsonika Ali Said, ikao owo nde fundi tweri waheze hazi zinu, ili yaonese ze ntsinde ikao ndo yazifanya, no pvahanu ikao ndo yahenda na ukaza, ili wandru warendre zinge ili ngwa ukaya le suala kalitsi djangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi Ali Saidi, mkazi mo mdjini Nkurani, ikao tsibaliya ye bavu ya dju yinu, yaho walimadji. Mi utsanga hakuu, oka mi utsanga ze nvu, mi utsanga ze fikira, ne yakili yahangu, hata ne développement yahe le bavu iparihanihe. Tsidjihundru ne fikira yinu randzi ngasina maha mindji yo waza. Tsika hifikiri ndami na wandru na huitangisa ndami na kungumanya ikao rilifanya pvanu randzi la 2007. Rika harumwa ze fikira izo, leo Mnyezi Mungu hanika bahati. Tsidja, tsigabile ndziya yinu ho mhono hata tsifanya hata irudiya ohadjo iho ikao ngamdjo huona. Tsidja tsena, tsiwankuliya ye fikira tsena, tsidja tsirenge mashini, tsidja tsandisa le sengo, Mnyezi Mungu adjaliya pvaha. Wanadamu piya wayelewa ka ndziya ye muhimu, wadja waungu mhono, apvenge ngamferesheo ha handani ndapvo na hata fikira ndziyani hata ya waswili daraja iyo, pvahadja wandru wahe bavu tsena, wadja washukuriya ize jitihadi ikao ndo nazifanya, ne ze fikira ikao ndo nazitsanga, ikao ndo msaada ikao ndo nashinda na utekeleza nda uwo. Pvadzima noka yambwa imamu yetsoka mdzima, sha imaamuma, pvo wapvosheleya amina, pvo wapvosheleya, apvo pvangu tsishukuriya ze jitihadi zahawo, ne namna ikao watukuza ze ndrongoo, ne ze fikira, apvo eza dunga apvo zimbakiyani nyi wananyasi ikao nganyi pvondze, zi walo hundani, hata waswili o mahalani hontsi piya, ili munge mhono. Ye fikira yinu, heze tabu ikao ndo raziona, ba mimi wani, tsiwa kiasi ya wandru watsanu, waswili pvo pare dju pvanu, na kuwarwa he mafuzi yahangu. Ngapvo Swalihi Ismail, ikao wafa ho msiruni ho, ika muhimu, ika hundrwa hata pvanu, djeri mtwe gari ni pvanu tsena. Ngaidje kaze ya juzi ya mze wahatru Mba Mmadi ikao wo pvahe rika hundrwaya hata ridje pvanu nenge pvaka, ndziya yinu, emba sengo yinu, ridjo kari sahilishiha. Apvenge zo ndizo mimi ikao tsishindi tsifanye msaada wahangu. Eza baki yawo ndo uka nyinyi pvanyu mtsambaze ze ndrongoo zinu. Hena pvahanu ikao ngedjo ladhimu rihundre na msaada, ne ndziya yinu waswili nombe, ngari mhutadjiyoni. Marahaba mendji Ali Saidi ikao mengoni mwa wandru ikao watrendeya ze habari zinu. Ngasi pvadzima na Saidi ikao oyi shababi, sha yetsauwa ze hazi zahahe za dima yazifanye harumwa le banda la Dambe. Hauka ngu amini uka o hayati yo mwanadamu nduwo. Saidi, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngauna mrongozi. Ok, marahaba mendji, ngarishukuriyawo ze fikira ikao ndo zatrilwa uhusu ye ndziya yinu. Uka nde namna iyo, zadjiri juzi wo mze wahangu. Mimi djeli wandru wanidjuwa ukaya mimi, mi shoferi wa beni. Sha mdjo kaya mi tsili mtsanga, mi tsili pozolani. She sho nko hula ndrovi na ne zadunga yapvo. Apvo nge apvo wamwono kaya kapvatsi heli ridjodjo uyenshi, pvatsina mbe ndro hula. Ze mbio wandru wendao, wawaho madari, wahezo ze bâtiment, ne ze tsidjindi nizo zontsi pia. Wo kapvatsi mndru redjei pvahanu, e katsi ndo pva, katsi ne mbe ndro hula. Ngamdjo kaya ye mbe ndru iliwao Mbeni, ye shahula shisao Mbeni, sho pia ngashilao Nombe. Hezitswa, wahehe mindru, warudi tsena wadjende nde warumie mipva ya mbuda, hauka pvanu kapvatsi wenda mashini, warudi tsena warohe zitswa. Nde mana ikao ngamfikiri mbwese ye développement yahusu mbe ndro hula ketsu shinda yendelea, ndapvo kaya ngandzo mze wangu ale rangu Mbeni hata waswili da Mbe na Nombe he mindru, yarudi yende yalime hamba wa mbuda, yarudi tsena yadja tsena yazirwa yehe zitswa eka zidja, apvo nge ngamwono etabu iyo, eneleze heli ikao ndo yadjoka ushinda yende hata yake tajiri yapvo. Yarohe zitswa, yarudi tsena yende harumwa, yani nke mdzadze hangu yende harumwa shindo nende yakentsi. Yaremwa ni djuwa, yaremwa ni mvua hata yazihuze. Sha karitsina mbapvi hanu yokaya eka mndru arwangu pveho yende nde yahuze. Bo, apvo mwe, naritsoshinda ridjoka riwaswilihe ha magari, ngono rundu mba mashini yende limi, omwe ze mvu rigarde mbapvi ze mvuyu, enge mndru ambe raka tsino pvanu pvwenda yazihuze. Apvo nge fikira yinu, mashallahu, rikubali, ngamdjoka mi hendesa mabeni, yo nde hazi yahangu, sha nde namna iyo ndjadjo djo urantsi ndrongo hama nda zinu. Hukaya mimi, djeli nazamba mi tsili mtsanga. Apvo nge kei endziya nifanyiwa. Apvo hata ngaridjo dore mabeni rehai ho rende rero shahula, rebala reso shindoni. E shahula shilo pvanu, ngashisawa hata Moroni. Ngamdjoka Moroni hoka huna aruli zo lima. She shahula shihuzwa Moroni sho pia ngashingula harumwa ye mabandano. Apvo nge ngarishemelezao. Haina mndru wosaidia mndru. Ngono, nahweshelezeza tsena fundi watru Said Mohamed Djibril, we mana mashallahu, yo Said Erdarasa, wosaidia haku ze ndrongo hama nda zinu za kheri, natsi Erdarasa bahi, na makungumanyo mendji, heni mndru wono ye reportage inu, ngarombo Mnyezi Mungu, ye numéro de téléphone yahe mndru djo parwa dhwamana, ngaridjo uyandziha harumwa ye reportage inu yapvo, ngamdjo hiwona, ngamdjo para, ngamdjo heleziwa, eka mndru ngwandzo atsahe msaada, ngudjo para harumwa ye numéro iyo, ili hindri wo msaada uwo uwaswili, na ngodjo uwaswili, ngodjo kana shahidi, eka Mngu apvendze, ngwadjeliye ndziya inu itimu ha kheri, ha misaada etso mishashi, ridjo handza, elona bili, elona beni, elona, hwandzo adja risaidie ngudjo udja dja ronese ndziya pvanu, ngaridjo tre mafura apvo atrase mbapvi, alilekezeze mbapvi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba mendji mwananyasi Saidi, holiho ndizo ikao ndo watekeleza, makati yanu ngaridjo karibisa mama Naidi ya ukaya woyi mdzadze. Samahani, yazaya, yara dandzi, yapvo ngena ze taabu zontsi pia, ikao ngudjo henda na uzitekeleza pvanu. Mama Mwanaidi, salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Chaîne Libre de Comores, ngwa ukaribisa le tasi linu, rikandza ridjuwe, eza djiri ndrini. Apvo ngariwashao marahaba, hele tengo djitukufu ikao ngamrangaliyao. Heshe koza sha mdzadze Midjindze, heshe koza sha mdzadze Midjindze. Neze taabu yazionao. Yatso ulala, yatso ukantsi, yatso hima, hasibabu ndo hotsoshela wanazi wana. Neze taabu ziritaabishao, ho ndziyani hunu. Ne masikitifu ne shahidi lo rishililao, ho wana hatru ridunganao ndasi nao ridja mo ndziyani hunu. Wadje wahundrana na ajali, riwazao kiasi ya wandru watsanu honda warandaru, ye mdzima Mungu djo msamihi, bahi sa hari pvadingo. Heshe koza shahe mdzadze Midjindze. Neze taabu zahe mdzadze Midjindze. Neze taabu yazionao ro, masihu ra mtsana ra, djioni yatso na ndrongo yazifikiriyo katsi nde ndziya inu. Insha Allahu Taala biidhnillahi karim. Ngariwombao Mnyezi Mungu. Heshe koza shahe mdzadze Midjindze. Ngamziredjei tsena. Heshe koza shahe mdzadze Midjindze. Ngamziredjei. Ngarihalwe mandzo haho bo Mnyezi Mungu. Urisaidiye. Haina kungumanyo tsoka uyontsi. Ari ala hule, ra la karibu, ra Erdarasa, ra haina sheni ikao, ngwasaidiyao, wataabihao, warisikiniye, ba ye ndziya kaitsi nyangu, ngaritaabihao. Ha kiasi wakao kapvatsi hata mndru yadjoona ze ndrongo zirihundro ndziyani hunu, yatsudjola watsozi. Ye kiasi rilio inu, ngasina mbaya, ndishe ndo rishilimiao. Pièce ngamdjoka mndru ye kiasi ndo ndidjo shinda nde pièce. Sha ngarendo he nkoyo, hata nwe bora rihundre riziki, rende rahale rilise. Epvo nge, ngarirengo shekoza shinu rimrihenisho. Insha Allahu Taala, ngarombo Mungu, ha Mnyezi Mungu, ngaritsanganye zikoza ndasi nanyi, ike dalao, ike leo ndapvo zaumbwa, Ali Saidi haka udja rizifanyile tsengo linu, Mnyezi Mungu adjaliye, mke madjibirilu, mrisaidie, insha Allahu Taala, biidhinillahi karim. O, basi, atoka pvadzima na fundi Ibrahima, ikao woyi miongoni mwa wandru ikao nde mafundi atweri waheze habari za dima harumwa le bavu la Dambe na Nanombe, ili yaonese pvahe ze taabu ndziro ikao ndo wandru wanu wendao na uziparisa. Washilizi watukufu wahe le daho djitukufu la Chaîne Libre des Comores. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Handani ngarishukuriyao ze juhudi zahe le daho linu, libalawe matangazo ya hundani na pvondze husu ze mendeleo mshindzi. Pvapvanu amfikiriye malaho ya ntsi ya tsi mabango ya tsoambiliya ya siasa bahi. Apvo nge heo munasaba rilo nuwo unu ni asubuhi rilo nuwo na kale o djumwa, ngamonao kaya risubuti ridjuha ramba ngaridjo harimwa ze ndrongoo zinu ho muhimu hazo. Na leo djumwa sika ndzo roha, sha rono kakairi ridje na asubuhi ridje rifanye ze ndrongoo zinu ili mziwone nyi wandru mlo pvondze. Apvo nge ngaritsahao, haswata nyinyi diaspora, ba iyo nde, wo nde partenaire wa handani wahe daula ya Komori, ka pvatsina nyi wananyasi wa manga, wahe Ngazidja kamili, wahe Komori kamili. Ndrongoo hama nda zinu, zidjo kaziredjei dingoni. Nyi nde wandru mfanyao ndzia, nyi nde mfanyao lopitali, nyi nde mweshelao walo wawade, mwapvahizao, nyi nde mweshelao tsena ukaya, pvanga nyina nduzanyu hunu, sha si rilo hunu si nde rilo le dandzi. Apvo nge djena mno wazamba pvanu, ngarihutadjiyao wo msaada wahanyu, fikira, na ndrazi, na biswara, hata Mnyezi Mungu adjaliye ukaya we mwanadamu mdzima nde ahima yafanya zinu, be shwa ze fikira rikanazo, sha nde undra bahati. Djena mna zambishiya pvanu, mwananyasi Ali Saidi wo mdjini Nkurani, kaotsoi, mumono pvanu harongowa, nde mndru yatrende ifanya ha mihono. Leo harudi hadja ye mfumoraru rakaniyo, baada ya una mze wahatru, mze wahatru, Mbaya Mmadi, baba Tandhima, yende aundrwa ne ajali, ye mfumne, hatsorenge décision nde arenge shombo, wayeshe hadja ha hunu, hadja handisa pvanu. Apvo akautsaha uka sontsi piya heni mndru yahime, yasede fikira yinu. Apvo nge djena mna wananyasi wazamba pvanu, le kungumanyo latrendelwa ni président wa Air Darassa, Sheikh Said Mohamed Djibrilu, no wananya wontsi piya, nane makungumanyo ka ya ho mdja Mbeni mlo Farantsa, nano mdja Mbeni, ba wandru wawo alhamdulillahi, wohimilia ndrongoo ndjema, hama nda zinu, ngarihutadjia ho tukufu wahanyu, nyontsi piya, mwishile le dandzi ikao ndo walimadji wahe bavu ya Nombe na Dambe, walira pvanu, apvo nge heni ulo na fikira na ndrazi, mbeze, insha Allahu Taala, raze mvua ze djeredjei, le sengo linu baba nliredjei ndziani, sha kalidja, raka lidja shinda lilatso waswili Dambe, yedjuze Nombe, Mnyezi Mungu amkusudeni, insha Allahu Taala, mfanye ze ndrongoo izo babu mtsaha, ye mbepvo ya Mnyezi Mungu ka, heni mndru yaseda ndzia, ba mbo wandru udjo pvwa msihiri no wafanya ndzia, apvo nge insha Allahu Taala, uhatsahe mbepvo insha Allahu Taala, nano wanadamu, wadjo ona ndrongoo hama nda izo ngwadjo zishukuria, na wezishukuria Mnyezi Mungu pvahe na mtrume, ngwadjo zishukuria. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba mendji fundi Ibrahima, holiho ndizo ikao ndo wazitekeleza. Hapvo kaya ngasina wandru ikao ye lugha ngwayirambuwao hakuu ya ndelo ya Shifarantsa, ngaroka pvadzima na mwananyasi Salimu, ili yataradjamu mbapvi ntiti, ili wandru waelewe ukaya ye lugha yo tsi ndzima bahi, sha ngasina wananyasi ikao ye lugha yinu ngwayidjuwao hakuu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Nous sommes là pour la route allant de Nombé, allant de Dambé jusqu'à Nombé. Et comme on a plusieurs problèmes pour aller faire notre travail là-bas. Ça veut dire, on a beaucoup de problèmes dans le chemin de Dambé vers Nombé. Et nous sommes venus aujourd'hui pour parler cette route. Et cette route commençait par notre chef ou bien notre leader, Ali Saïd, par ses propres forces, avec sa main et un couteau. Aujourd'hui, à cause de plusieurs accidents qui viennent nous trouver, à cause de plusieurs morts qu'on les a trouvés en haut, à la forêt, il a eu l'idée qu'aujourd'hui, il y a un bulldozer qui vient sur place pour tracer un peu, ça veut dire pour initier le chemin. Alors, notre père Ali Saïd appelle à tous les hommes, à toutes les personnes qui peuvent nous aider pour venir ensemble afin de pouvoir reconstruire le chemin allant de Dambé jusqu'à Nombé. On vous appelle le diaspora, et pour toutes les organisations, ceux qui veulent nous aider, ceux qui voient que c'est le bien pour nous tous, alors on vous appelle pour aider ce chemin, ou bien pour aider les musulmans, parce que vous aidez les musulmans, ou bien vous aidez tous les hommes. Alors, chaque personne qui va passer par ce chemin, pardon, alors, à chaque fois qu'il y a un homme qui passe sur ce chemin, vous aurez le bien de ce que vous avez déjà fait. Alors, on appelle à tous les gens, à tout homme, à toute organisation de venir nous aider afin de pouvoir, pardon, continuer à finir, pardon, ce chemin. Alors, merci de bien comprendre notre reportage. On vous remercie à tout instant. Ah oui. Nde namna iyo, waangalizi watukufu wahe Chaîne Libre des Comores, imakati yanu ngaridjodunga ana kwa ana, ili rende raone ila namna ikao nde ze hazi zahe pare inu, namna ikao ndo zahisa za ndjandziani, ili haina mndru yarambue zila taabu ikao ndo zilio. Haukaya hosaidia ndzia yo muhimu. Hosaidia ndzia yo muhimu. Inge wananyasi ikao ndo walio Farantsa ikao, bismillah, masha Allahu, wasaidia hakuyuza ndzia, apvasa namwangalie ila namna ikao nde ndzia inu ipvirao imakati yanu. Ya utsaha ukaya wananyasi walio manga, eka mdja Komori, nika mli pati, nika mli ntambi, nika mli makaroni, sha haina mndru yehandza lembe ndro ashingazidja, hama mhogo, hama djimbi, hama shihazi, hama ndrovi. Na izo zontsi pia lazima wandru wende na uzitsaha, ho mahalani ikao ndo wandru wanu wendao na uyenshi. Inge mwananyasi Hamada, ngudjo doro nesa mbapvi ha mbapvi, namna ikao nde ze hazi zinu za ndjia ndziani, ne namna ikao nde le tsengo lilio. Maintenant, on a commencé les traversées. Donc, c'est pour vous montrer que le parcours n'est pas facile, mais on peut y parvenir. Donc, cette route qui commence, comme on a dit, depuis Chindini jusqu'à Nombé, il y a plusieurs activités, même à part l'agriculture, à part l'élevage, mais nous avons aussi là un lieu touristique, ça, on peut appeler massivement à la diaspora, la diaspora de France, la diaspora de Réunion, la diaspora de Sénégal, la diaspora de Bushini, toute la diaspora pour participer massivement à la reconstruction de cette route. Donc, vous voyez les fruits, vous voyez tout. Donc, les enfants peuvent promener ici un jour. Les enfants peuvent aussi faire des tours ici pour visiter notre environnement. Donc, ce sont une sorte de parc. C'est comme des parcs qu'on peut aménager beaucoup de choses pour développer notre économie. Ce sont des parcs aussi qui peuvent demain ouvrir des chantiers touristiques, des chantiers d'élevage, de toutes sortes d'activités économiques. Donc on appelle surtout notre gouvernement, notre État à y participer parce que on a bien sûr qu'il y a la volonté. On ne parle pas que l'émergence, non. Ça, c'est un devoir pour nous tous. Même si là, on a parlé qu'il y a l'émergence, on accepte les thèmes, mais nous avons un devoir à faire pour développer notre économie, pour développer notre système d'agriculture, pour aider les travailleurs. Donc, on appelle l'État, on appelle toutes les organisations, toutes les ONG pour participer massivement à la reconstruction de cette route. C'est ainsi que les fruits qui sont ici sont pourris parce qu'il n'y a plus un moyen de transport. Nous cultivons des patates, nous cultivons des légumes, nous cultivons des bananes et tout ça, ce sont des aliments bio. Donc, ces aliments sont intéressants pour notre santé et pour la santé de tout le monde. Donc, c'est ainsi qu'il est nécessaire que chacun de nous, chaque membre, chaque citoyen essaye de lancer sa pierre. Merci beaucoup. Nde namna iyo, woyi mlimadji ikao ye misimu yahahe haifanya harumwa ze ntsi mbali na mbali za pvondze, ikao hatsaua yarentsi ze hazi za biro, yadje yabaki harumwa le banda linu, haukaya nguamini ukaya uhayati ubaki harumwa ye ardhwi yapvo, ngilazimuo wende walime, wende wale, wazirenge wadje, ehe, le jukumu, au rambe odziro ubaki, yanu ngwadjoka upvira nda. Na mtsoangalia lila mba sengwe kaudi yatsengwa. Hata 1 mètre 50 kedja timu. Sha mndru nguhisi ukaya zinu tabu na shida ikao ndo wandru wanu wakahenda na uzifanya. Na haina mdzima ndanyi ikao ye makati yanu ngudungo ye video yinu ngilazimu ya partage. Partage, risaidie wananyasi wanu ikao wanu walimadji. Wandisa rangu Mbeni, Sada, Nkurani, Batu, Dimadjuyu. Wandru wanu wontsi pia wofanya hazi ho mahalani hunu. Imma wadjitoleya ili waonese ze fikira zahao, haina mndru yaonese ukaya wakati nge udja walazimu wandru wende na usaidia ndrongoo yo hama nda zinu. Na utsaha ya ukaya ni wandru ikao ngamrangaliao ye makati yanu, ngwadjo mnikani ze numéro za telefoni zahao, tsiale pvanu, ili haina mndru, ili yadunge ana kwa ana, e namna ikao nde ze ndrongoo zinu zendeleyao. Engeye, wala wananyasi, ikao saidia hakuyu ze ndzia, haina mndru na sane yapvehe omsaada wahahe. Yo msaada ukatsi namnadje? Pvanu namna ikao nde le songo lilio, raha kwatsu hamba ndrongoo zontsi ya lami au sima, sha ndo tsotsaha wondre mafura, yo sababisha warenge le domo, wadje wa trace, wakati yo nge wado hamba eza saya. Engeye wananyasi ikao ndo mlio pvondze. Eka mndru hondru 2 euros, eka mndru hondru 5 euros, eka mndru hondru hata 100 euros, mndru ngudjo djua yapvehe omsaada hahe, ili pvadje pvaparahanihe mafura, yatrilwa, wandru wende walekeze ndzia yinu, hauka e ndzia yinu, rimamba nukaya yinu, o ndzia ikao ngedjo sahilisha wandru wendji, ngedjo sahilisha e shahula, ngedjo sahilisha haina mba ndrongoo, ze namna ikao zambwa, mfano hama, humali halazimu wandru walelele, kuunga monao ye miwa yinu, ye mwile shamba linu katsudjua yaremiwa hapvo yakaya, ye nguremiwa ndo pvata msaidie, ye nguremiwa dje yapvire ndahupvi, ye, zontsi pia ze tabu izo, zisababisha wandru ikao ndo walimao, ngwahundranao na tabu hama nda zinu. Eka rino mwambiani, ye miwa ikao ndo lo pvanu, ye mindji selwa ni misuntsa na mabuhu. Ha? Kwatsudjua, ipvanu ngaritsoka ufanya, hata ruhundre mbapvi hani pvosopvira mndru adjende yaremiwa. Ngi adhwa, adhwa, wananyasi walimadji wanu, ngwapvehao omsaada wahao, ngwatsao misaada yahao, makhsusu, ndo wananyasi ikao ndo walio Farantsa, wananyasi ikao ndo walio Farantsa, bismillah, masha Allahu, wandru ikao, wosaidia hakuyu Komori, wosaidia hakuyu, enge wananyasi wanu, ngwatsahao ukaya, wandru wawasaidie, Be ikao wasaidia, hwenda, ngwadjo sahilisha zihazi zahao, ha? Na mwangaliye mahala na mada pvanu. Baba na mada pvanu, ena mne kaudo pvalu yeke mvua yini. Na mandro atare hao ne midzo wakoza. Zizo ntsi pia, nge ladhimu ngwatsahao, omsaada wahao, hosoni mwa wananyawo, walio Farantsa ikao, usaidiye hakuyu, ndrongo ndjema hama nda zinu. Riwono ezi kobe ikao zakatulwa Mbeni, ena mne ikao ndo wapvehe misaada yahao. Engeye, samahani ngari mambiyani ukaya, haina mdru djo ndre 10 euros, haina mdru djo ndre 5 euros, ngudjo djuwa yapare, yambe, owandru ikao ndo wala. Wandru ikao ndo waladhimu, wandru ikao ndo waladhimu wahondrane ne ze mali zinu, ili pvaparihanihe mafura, ili pvaparihanihe mafura yosababisha wandru warengele bili, wandru wahezi hata nombe, na ili ze taabu zinu zende na ulawa, haukaya linu tsi suala ikao ngilo djangu, haukaya pvanu wowo ze mbiyo wendao, ze ndo rangu inu rambao nde ze mbe, rangu ze mbuzi, zo zontsi pia, wandru ngwadjo hwenda na zangala hunu, ili wandru warowehe harumwa ze taabu izo. Iyo nde mana ikao, wanashama wanu, ikao, au rambe ndo walimadji wanu ikao wafanya hazi hunu, wawono afudhwali uka ngi ladhimuo, wende na utsihundrana no msaada pvada mwana wahao, ili haina mndru yapvehe mafura. Haina mndru yapvehe mafura. Engeye ngamonao, pvandru pvanu ikao nde ndzia yarudia. Pvandru pvahanu ze ntsida zahisa. Enge Allah, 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 Allah. Haina mndru na sanata yapvehe omsaada pvada mwana wahahe. Ili wandru wadjasaidiye owalimadji wanu, warohe harumwa ze taabu, warohe harumwa ze taabu zinu, haukaya yapvo risaidiya hakuyu ze ndrongo zinu. Engeye wananyasi ikao ngamrangaliyao ye makati yanu, rimwamonao, pvandru pvahanu ikao, Ahamada kairiwela ze mbapvi omba pvanu pvanu. Pvanu pvanu, pvanu heli pvadjulwao pvanu wazee wado lima pvanu, mzee wahatru Rama. Mngu na mrehemu. Waona. Ona raona. Sha le koko lako pvanu pvanu mzee wahatru Mahamudu Amumini. Rahimahullah. Mngu na mrehemu. Na mzee wahatru Mwandjiye Swalihi. Mwandjiye Swalihi. Na mzee wahatru mzee Abdurazida. Wao ndao sisi rawaona. Idja pvasa, pvanu pvanu ngaramba ndapva mama na idi, mdzadze woyi. Apvo ye madzina yayo piya, ya mzee Mahamudu Amumini, mzee Abdurazida, na mzee Mwandjiye, na mzee wahatru mbaba wa majori pvala ye porano. Swaliha Mwandze, ngamdjuao ka wandru wakarumishiwa pvanu pvanu, na mzee Ali Mshangama, na mzee Ahmada Bwana, apvo ngapvo wa Nkurani, no wa Batu, no wa Sadari, to wadjuwa. Ngono. Apvo apvasa, opvanu pvanu ngapvatsiwa hama, ndapvala mama na idi. Apvo ngamdjuao ka, owazade, kwadjalala sha wao ndo walisao. Riwaswili le sengo liwaswili pvanu, hunu ndo shambani hahe, ngamdjuo hangalo shambani hahe iho, sha nge na shamba sha iho hadjui ka isho shidjo shinda shende shalimwa ni mashini, ili wandru wafanye maesha. Yapvo apvasa ngarinjao, apvasa ngarinjao harumwa ye ndzia ya daime ka ngaripvirao ndiyo randzo rifanye pare, apvo ngamdjo wona apvasa, ngarinjao harumwa ila ndzia. Oh, yapvo ngaridungao ye ndzia, djo riwone ila takaya, omahali kodo mama na idi yafanyao ze hazi, ngamonao tsa pvanu. Enge ngamonao ze neema. Ngaronao ze neema zinu. Ha? Ngoshiyo ngamwishiyao. Fuari ili riandisize hazi inu. Hena mndru ngutsodjo remba hindru yalimao ripvehe ho shindoni, ili riandisize hazi, ronese ka pvo ngasina ze jitihadi. Amonao, enamna ikao nde takatsa inu. Sha ye suala ketsi yapvo, yenge djo kabali wadje. Nge watukufu ikao ngamrangaliyao ye makati yanu. Rimwambiyani haundra ukaya pvaha inde la ndzia aswili. Inde la ndzia aswili, ngamonao ze taabu zinu. Enge Allah, Allah, haina mndru napvehe omsaada pvada mwana wahahe. Ili yaone, ya ukaya, Ngamonao ndzia inu, inde ndzia ikao wandru wakapvira juzi, wakubaliya mze wahatru Mba Hamadi, ngwadjo mlatizo muri, insha Allahu Taala. Ngwambo nono, yaredjei harumwa ze hazi zahe za kawaida, hauka haina mndru ndo pvo hazi dju hahe, yapvo ngamonao inde la ndzia, eka ho mahalani hunu watukufu, wende watsenge, wapva ye bidi idja watsenge, yapvo laala hwenda, ngwadjo uroha harumwa zila taabu ikao ndo wendao na uziona. Ngeye watukufu ikao ngamridungao harumwa ye Chaîne Libre des Comores, haina mndru nasane yapvehe omsaada wahahe, owandru ikao ngaridjo wadhukuru pvanu, handani ye Président Ali Saidi, Secrétaire Général Ahmad Ahmad Swalihi, ye Trésorier Salim Hadji, ye Contrôleur Financier Mama Mwanaidi, yapvo mwishiya enamna ikao nde biro yakantsi, owandru wao ngwadjo urinika ze numéro zahao. Haina mndru yadje yapare mdzima ndao yapvo, yamtakabadhishe ula msaada pvada mwana wahahe. Nge ngamtsungo uona zila taabu ngamonao. Yapvo yaka inu ndzia, inu ndzia.